Eitt leikur var á dagskrá í áttaliða úrslitum Íslandsmóts karla í handbolta í dag. Þar tóku Akureyringar á móti Haukum. Haukar urðu deildarmeistarar en Akureyri rétt forðaði sér frá falli og endaði í 8. sæti. Haukar unnu fyrsta leikinn öruggt gegn Akureyringum í innviginu og því bjuggust flestir við öðrum eins sigri Hauka í dag sem komist í 9-5. En Akureyringar áttu þá góðan sprett, héldu leiknum í járnum og sá til þess að jafnt var í hálfleik 13-13. Áfram var jafnt á með liðunum þar til miðjan seinni hálfleikinn þegar Akureyringar náðu forystunni og það með stæl því þeir komust 4 mörkum yfir. Hreiðar Levi Guðmundsson markvörður Akureyringa fór gjörsamlega á kostum og lokaði markinu en hann varði 18 skot í leiknum. Og Akureyringar sýndu mikinn karakter og lögðu deildarmeistara Hauka að velli með 4 marka mun 25-21 og knúðu þar með fram 8 leiki í innviginu. Að koma núna tilbaka og sýna þennan karakter sem hefur byggt eftir við sem liðið búin að bíða svolítið eftir og hérna svara fyrir fyrsta leikinn það þetta hérna bara mjög ánægður hrikalega ánægður við þurfum bara að sýna okkur hvað við gerir og nú reynir á okkur og hérna við þurfum bara að hérna læra þessu og koma sterkir til baka